Nyob zoo, nyob zoo tsaus ntuj na. Ces kuv tus txiv wb kuj rov qab mus muab ntses lawm ob peb tug no thiab mas tsom rau nej saib na. Twb yog puas tab thaum wb los txog ces kuv thiaj tsis tau tsom rau nej saib na. Ces twb muab ntses, cov ntses kuv muab kaw hauv lauj kaub na, twb muab yaug tag ces kuv mam li rov qab, yaug tag ces kuv mam li los tsom no mas, vim tias lawv muaj me ntsis lwm ces lawv thiaj tsis khoom los tsom na. Mas tsom seb nws dab tsi, cov ntses puas laib cov ntxiv qab no mas yom, saib. Tus no yog ntses pas nis na, ntses pas nis no tso ntawm tsis pub a has na, loj li xib no. Tus no yog ntses pas nis, sis muab hlais hauv ntsuab ntsaj na. Vim tias yeej yam li laib peb tug ces faib tsis haum, thiaj tau muab phua. Ces no ntses pas dub, muab dab tsi, muab tua ib pliag muab ci rau kuv me no. Cov no ntses pas qhob, cov muab kaw na, muab kaw cia peb dawb qos peb thiaj tau noj na. Ub, ntxim qab kawg nkaus. Nej ntses tham mas xaj ntses pas qhob na. Ub, ntiv muaj ceem ne, tsaus ceev plaws ha. Ces kuv muab tus pas no ntsaws no. Li ntawd tso me saib ib pliag phais ntses tag li cas mas rov qab tso thaum kuv phais ntses tas rau nej saib na. Peb mus saib cag phais ntses no. Pas tas ces peb mus noj tshoob ces cag los tsis ua npi, cag los pais muab ntses. Muab tus pas nees no phais ci. Tus no pas nees. Muab nplooj tsawb qhwv. Nej puas tau noj pas nees no ci qhwv nplooj tsawb? Qab kawg. Tuav ib co kua txob, tuav tauj dub thiab dos zaub txhwb, xyab txob ces ua zoo zoo ua qab qab no ces muab qhwv zoo zoo muab ci. Ib pliag ua lawm mam li tso nej saib na. Saib cag phais ntses. Hnub no ces kuv mus noj tshoob ib hnub los txog ces mus tsaus ntuj los no los txog no. No kuv los txog no ces tseem npaj da dej, da dej tas ces pw sub. Qhov cag ces cag pais muab ntses no qhov los. Tus no yog pas nees. Tus hauv no yog pas nees thiab ntses dawb ntses pas dub ntses ub ntses no na. Leej twg yuav cag ces tau tus tub nquag, tau tus vauv nquag. Cag nquag. Hnub no twb pais noj tshoob ib to, yav tas li pais txhom ntses thiab. Tsis kam mus tab sis nquag ntxiv thoj mus ib leeg nrog thoj mus. Thoj kho siab. Pas tas nws twb ua mov, coj pais ci ntej. Muab yaug lub xab as. Peb ces lub caij no qhuav tag, dej loj qhuav tas pais nram lawv tej pas ntses. Lub twg muaj ces, lub twg tseem tshuav dej ces mam li pais xuas fais ntsis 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 thiab puas muaj. Tab sis yeej muaj kawg thiab, muaj ntses kawg. Dej loj mas kuj tseem tshuav tab sis mas lawv caij tsheb mus ib nyuag ncua kev, tsis tshua muaj ntses, mus los yeej tsis muaj ntses li. Noj nram lawv tej pas noom pas ntses nram liaj. Ces kuj phais ntses tag na, ces kuj los tsom cov ntses kuv phais thiab cov ntses kuv phob ua. Tsw qab ntxiag. Cov no cov kuv muab phais tau ces kuj muab ib txhia ua hauv lauj kaub hauv na. Cov no ntses dawb ntses pas npib. Tsis peb tus no tag kis ua noj tshais na. Mas ib tso ze seb. Cov ntses no tseem noj kiag pem hav zoov thiab mas qab heev. Ntses no ntxim qab kawg nkaus na, nrog peb noj ib pliag peb ua tau mas nej nrog peb noj cov phooj ywg es sawv daws. Peb tus no ntses pas dub ces muab ci rau kuv me noj na. Ntxim qab nkaus cov pas dub no. Ci tau mas muaj tsoj heev. Ces kuj mus saib tus pas nis uas muab ci tom sab nraum no. Txog ntoo teb no, muab ci saum no. Xov ploj li puas tab muab ntsis tshuaj me ces khov. Rau kuv me tau kuv ntsis tshuaj no, ntsis ploj, tseem ua nrog li qub kawg. Lam hais xwb. Muab ci ntawm qhov cub no ces qhwv nplooj tsawb na. Saum kuv tau siav ua nkaus ci qhov cub zoo no xwb. Kuv muab tshuab, kuv tshuab, tshuab kuv, ua kuv niag ntaiv saib. Tus ntses ib pliag ci tau li cas mas muab tsom rau nej saib os, saib nws puas ntxim qab li cas na. Nej puas tau noj cov ntses pas nis qhwv nplooj tsawb no ci os? Cov nyob hauv nroog tej zaum kuj yuav tau noj me ntsis thiab, cov pem toj siab mas tej zaum noj tas li na. Ces cov tsom no rau nej saib ib pliag li cas, ua ntses siav li cas mas tsom rau nej saib dua na. Ok, ces thaum no ces kuj los ci peb tus pas dub no na, tsis loj thiab, me me aiv xwb. Ces kuj muab ci twb yuav siav na, ces kuv kuj muab pleev ib qho tsoj ntoo los tsoj yuav tiv tab laj pleev tso na, muab pleev tso kom tsis qab me ntsis, kom txhob yuav tsis tej lub hawv twm li yom, muaj twm daj thiab peb mus xauv no. Xauv tej pas noom los tej pas ntses yom, tej liaj yom na, ces muaj tej khib nyiab ntau ntau ces tsis tsw thiab na. Ces kuv kuj yuav tsom no rau nej saib, peb tus no, peb tus ntses no rau nej saib, kuv kuj mus tsom tus pas nis os peb ci saib nws ntxim qab npaum li cas rau nej saib na. Nrog kuv mus saib tau. Saib tus ntses nws puas ntxim qab ne. Ub yus, tes hauv no poob hov ces nyuj na. Kuv tuaj no tsis tshua pom zoo, kuv mam mus nyob hab nrad tsom thiaj pom zoo na. Nrog peb noj mov na. Kuj zaub siav tas na. Peb noj mov li twb 8 moo no peb mam noj lawm. Cov no yog cov nqaij ntses uas muab los ua kev tsheb. Yog ntses hau mas. Thiab mov lij tshiab thiab kua zaub tsuag. Qab tiag no. Ntses pas nis ci yeej tsis phais los. Kuam cov nplai tag los yog kuam cov khu tag ces ci kiag, noj quav iab kiag. Pas nis. Yog. Muaj mov nplaum ntsis mas thiaj qab os. Los no ces xyov kuv me lawv nyob xyov lawv noj tsi, tab sis kuv los ces kuv nrhiav ntses peb noj. Thaum kuv mus ces xyov lawv, kuv me lawv xyov noj dab tsi. Thaum kuv mus kuv yawm tij laug Tooj kuj mus muab ntses thiab, tab sis nws muaj poj niam ces nws tsis tshua laib mus heev na. Ces kuv tus tij laug Fwm los nws kuj tsis tshua mus thiab, nws kuj tsis tshua nyiam mus yos dej. muab ntsia dej na. Kuv yog tus nyiam mus yos noj thiab ces kuv thiaj mus xaiv peb tus ntses los peb noj. Nrog peb noj mog cov phooj ywg es sawv daws, cov phooj ywg es. Cov no yog tos peb hais tias mov nplej tsheb, cov no yog cov peb muab ntaus thaum daj daj qab nab ces muab cub tag ces mam muab ziab ces thiaj tsis tsw qab ces peb thiaj li hais tias mov nplej tsheb no mas hais lus tsis meej. Mus saib kuv cov ntses tsam nws kuj nyiaj. Thaij tod ntes tsis tau nco qab saib cov ntses no, kuj nyiaj tag os. Ntxeev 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 ntxeev. Ne yog. Ua tsis nco qab tso li os lawm. Ub, tus no los es ntxim qab tiag tiag. Peb tus no ci rau kuv me noj na. Ib yam li hais txawm yus tsis muaj nyiaj yuav nqaij los yog yuav nqaij ntses na, los yog nqaij npua nqaij nyuj rau yus me phob no los yus kuj mus xawb los mus nrhiav ntses no li ob peb tug, los yog ib co pas qhob, pas duv, yus ntsia ntxim qab thiab yus muab ci tau ntxim qab ces yus ci no rau me phob noj los lawv twb zoo siab tas lawv twb mus nrhiav tau ib qho zaub los yog ib qho ntses los yog ib yam zaub rau lawv noj ces lawv twb zoo siab tas tus me tub no txawj hlub yus kawg thiab txawj nrhiav, txawm nws tsis muaj nyiaj yuav rau noj los nws twb mus nrhiav tej no ces kuj zoo siab thiab na. Txawm hais ib yam li txawm hais, txawm cag mas txawm cag hais lo twg tsis zoo los muab tso pov tseg, tej lo zoo los kuj muab khaws thiab mas yam. Ces kuv yuav ib yam li kuv muab tooj ywm, muab qhaib pliag li cas peb ua noj mov tom mas tso ib lwm rau nej saib dua na. Ces kuv kuj muab ci siav mas, au no xwb, txhob ci siav heev no na. Ub, ntxim tsis tau siav, los yog cas ne, los yog kuv muab maj dhau ne, kuv me nyiam noj siav na. Ub, tsis tau siav zoo es nkaus kuv maj li tau. Ok, ces kuj yuav no xwb. Txhob muab au sev thiab. Au sev ces qab thiab. Ces kuj muab cia lub tais no nqa rau kuv me no, rau kuv me tos tos. Kuv yeej xav kuv muab ci kom siav tshaj no tab sis mas no. Yog li hais rau kuv me laj laj tos na ces ua thaum nrog xwb. Nrog saib seb nws, ua yus, saib nws puas ntxim qab npaum li cas na. Ci tau kiag na, pas duv na. Ib tug muaj ntsis kub nyiab, ob tug no tsis tshua kub nyiab. Nrog kuv mus noj mov na, ces yog nrog peb noj mov na, nrog peb noj mov no mas. Nqa rau kuv me noj. Nqa kiag saum tau no. Noj ntej, noj ntej kuv mam noj. Ua co lawm. Twb tshuav ntses hoj, ces tshuav ntses hoj, ces tshuav ntses hoj. Me tseem mus zom taum rau kuv noj. Los noj ntej, mus noj qab na. Ai yog phov. Noj noj, kuv li mus noj ntses hau ntawd. Me noj cov ntses ci ko. Li ntawd na, ces kuv kuj yuav mus noj mov thiab, ces yuav mus da dej yuav mus pw ntxov thiab na. Los kuv tsev ntse tas ces tsis tau da dej li. Mus noj mov li cas mam li, kuv mus qhov twg mam li tso nej saib na, cov phooj ywg cov xib sawv daws na. Li ntawd peb sib ntsib rau daim kis tshiab os.